Bos, tadi ada 3 pasukan orang-orang Kasdim, bos. Kita dibohongi. Mereka ambil semua unta-unta kita. Semua penjaga yang lain juga dibunuh, bos. Hanya saya saja yang selamat. Dehamu amanami dohot inanami dongan saha porseangon hurian itu hata aneng mudatama parminggota asa jumulo mahita martang yang di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matuhata merhiti ede buku ede nomor 5 ayat sada sahatu tulu. Marhite-hite goarne debata ama dohot goarne anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarne to di perbadia natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Beta mahita manukap marsobba marsinggang mahita tuadopan ni Jehovah sitop pahita aibana do debatata jalahita bangso pinarmahanna jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. Martang yang mahita ale amanami na di Banua Gijang disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion asa disegay aka ulaon ni sibolisi say padungo mahami marhite-hite todim na badiay asa unang terpedem hami di bagasad dosa alaya sa monang hami sahat ro di ujung jala asa mardami hami saleleng di tanoon pay masahat hami tuhanguluan na sorasuda marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita.
Patik ni debata di mingguta sadarion, ima patik palimahon sahatu patik pasapuluhon. Patik palimahon ikon pasanga pemodo natorasmu asa mertuaho jala liling mangulu di tano nanilehon ni debatam Jahoba diho. Patik paonopon unako mamuno. Patik papituhon unako mangalakop. Patik pawaluhon unako manako. Patik pasiyahon unako loo makatidakon hata nasotutu maradopon dongammu jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang dia pe ugasan ni dongammu. Imasahakna atong martangyang mahitara mangidugugo tu debatalah mangulahon na hobarto patik ngayon. Ali Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobarto patik mi. Amen. Marede mahita. Tatopoti madosata nagodangi tujulo ni debata martangiang mahita. Ali amanami jala debata nami na di banwa gijang para sirohan na sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalason nami nagodangi di julum. Tatap hami marhiti-hiti asin ni roham jala sama dosa nami sa luhuna. Alani pakokok ni anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus si padua hami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosat. Roma hamutuau asa mengolu tod dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rarado sa muna songon abit bunga dadap. Botardo bahenok songon itak. Nang perara songon abit hasubba. Gabi songon hapas domuse hasanga pema di debata na digijang. Amen. Marede mahita.
Kristel di parminggota di bagasan sadarion imana nieret sian buku panurirang Jesaya bidu 50 ayat sada sahatu sia a panurirang Jesaya bidu 50 ayat sada sahatu sia a marsikap soring mahita majaha pisang-pisang diroha si paula-ula mangasa gogo maho juju unang pautak pangiar maswaram songon sarune jala pabotohon tubang sokku pangalosyon nasida dohot tu pinopper ni si Jakob dosa nasida ninna do buah satung marpuasa hami HP dang didaho hupasipal hami daging nami HP dang diperduli roham idama diari parpuasa muna apala disima disubut hamu rohamu jala disosak-sosak hamu do pangulau muna tung parpuasaon na tarhalo mohon ahumay sadiari di hotsi jolmay rohana dipatuki uluna songon arung marpeahan di hori dohot di sirabun tung parpuasaon may guaron jala ari lomo ni rohani Jehovah nda odo molo di ponggoli horo tim tu halak namale jala de tigon ho tu jabum halak nadangol dohot panakar-nakar molo di daho halak namar saimara gabe diabiti ho ibana jaladang martabuni ho mararopon sibukmu dungi jauh maho jadi alusan ni Jehovah maho molo angguk-angguk ho gabe dohonon nama idama disoddo au ima sahana martua doa kajolma na tumangihon hatani debata jalanau peopsa amen marede mahita
dakom maha porsiaw tay. Songon nani tadok kun didong atas sa porsiaw di sadok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pergugon suatu dosan natu mo palangi doh tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sadai ima na tinubuan ni si Maria nagabi-gabian siya to di perbadia adorang sohabubuan ido tuhata natubaon na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tuban watoru dung ditanom na mangulap mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lau hundul tu siamu ne debata Jehovah amanai pergugo na suatu dosani disima ibai mana sultan manguhumi halak na mangulu doh na mate au porsea ditodi perbadia jaladong sada huria na badia huria atau pani halak Kristen akan na badia doh dihasisani dosa doh dihatai nama dok mulak mangulul sogo daging ni halak na mate doh dihangoluan na sora sudah amin. Tabegema ede puji-pujian sian punguan ina kami selaus diuduti manon sian amasalom.
tabigima titing na masa di huriat tanda sa minggu. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Tapi utihut ma titing namaragam di minggu ta sadarion 5 Februari 2020 naparjolo guarni minggu ta sadarion minggu Septuagesima lapatanna 70 hari adorang so haheheon. Topik minggu gabe siulahon hatai. Nabaduahon kelompok kortu minggu tanggal 12 Februari 2020 naparjolo pukul 7.30 namangisi kor ina Hanna ina Debora ama Salum. Pukul 10 ina Esther ina Kamis ama Jericho. Pukul 15 ama Huria remaja NHKBP. Napatuluhon pertanyaan sektor Senin 6 Februari di sektor Galatia di Rubagas ni keluarga Situa M Sitijak Inang Boru Manulang, alamat Jalan Dongkal Sukatani. Selasa 7 Februari di sektor Nasaret di Bagas ni keluarga UM Raja Guguk Inang Boru Sinaga, Kapung Babakan Rawakalong. Sektor Judea di keluarga Nyonya Situa M Sitijak Boru Nenggolan, Jalan Gang Nangka Angkatan Darat, Roma of Efesus. Di bagas ni keluarga Sitawe Manulang Inang Boru Hariaja, Komplek Ferum BCI Blok G6 nomor 7. Korintus of sektor kanan di bagas ni keluarga Situa M Lubatobing Inang Boru Simajutak, Kapung Ciherang, RT 1 RW 5 nomor 15. Rabu 8 Februari Sion of Betani di bagas ni keluarga M Syaturi Inang Boru Siregar, Jalan D5 RT 8 9 nomor 47A Jadi Jajar 2. Filipi di bagas ni keluarga CST HM Banurung Boru Sihombing almarhum, Jalan Sofa Marwah 1 nomor 12 Mekarsari. Kolose di bagas ni keluarga S Tambunan nang Situa R Boru Simajutak Gang Masjid. Bethlehem di bagas ni keluarga CSTF Siahaan Boru Sianipar RT 2 RT 17 nomor 47 Cilangkap. Napaupaton pelian bulanan dohot iuran diakoni sosial molate ma di pasahat huriata tu sudi ruas naung pasahaton pelian bulanan na dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Februari 2020 tuakkan aso pasahaton dope taingot mamanginang makarikoton pasahatos sa ganuk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabi. Napalimahon amplop pembangunan di minggu ta sadarion tapatu pado papungu amplop pembangunan tapasahat mayan no ditiki papungu pelean paduahon. Napaonopon dak danak nasorang di hari Senin 27 Januari 2020 nasalpu di bahasa-bahasa hutuhata dosa danak bawa di keluarga MS Siburian Boru Raja Guguk Nasian sektor Bethlehem Hipasdo danaki suang songoni natorasna. Napa pituhon titing merbagas titing perjulu naing majalo pasu-pasu pardongan saripe omma Febrianto Marbul Lumbanggaul anak Nihala Kamata Masrun Lumbanggaul tubuh Nihala Kinata Irika Boru Marbau. Alamat Jalan Baktiabri Gang Swadaya 2 nomor 156 Sukamaju Baru Tapos Depok. Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis sektor Sion. Dohot Orwana Sarah Hasiana Angelina Siahan Boru Nihala Kamata Doktorandus Saud Siahan tubuh Nihala Kinata Herlina Boru Sinurat. Alamat Jalan Lada 3 nomor 8 RT 7 RW 12 Citayam Komplek Atsiri Permai Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis. Tarpasu-pasu di HKB Cimanggis Resort Cimanggis hari Sabtu 10 Februari 2020 pukul 8 WIB.
na pawaluhon ruas na tabba. Mulai minggu ta sadarion nunga gabe ruas na tabba ni huriatta ima keluarga Royen Sitohang Boru Gultom doho dua hal yang anak kon nasida pidasian HKBB Sideak Resort Palipi distrik Pitu Samosir. Alamat nasida di Kampung Jalan Kemang Pekapuran nomor 1H RT 4 RW 2 Sukatani Tapos masuk tu sektor Roma. Napasiahon pembekalan persiapan UTBK SBMPTN 2020 marhite seksi pendidikan ni huriatta tasakapi do patupahon pembekalan intensif persiapan UTBK SBMPTN 2020 kelas 12 SMA SMK di patupa mai di huriatta bekerja sama dohot bimbingan tes prima kama dohot genius godangna waluhali pertemuan ditebba 2 hali tryout. Batas kota na diparadi ono 10 halak mulai tanggal 10 Februari 2020 pinangido matu akan atoras asa mendaftar anak kota na tongon nuaing kelas 12A SMK do SMA tu situa sektor tabe laho maddohotisa pasapuluhon ibadah minggu pukul 7.30 WIB. Ibadah minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 12 Februari 2020 nanang ro hita memakai bahasa Batak. 10 sada torop ni ruas nama dohoti per minggu tanggal 20 sia Januari 2020 730 sia halak. Pas 12 hon pelean iuran diakoni sosial huria. Torop na pasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon pitu kakak godangna 1.600.000 rupiah. Pasap 10 tuluhon pelean bulanan tahunan. Torop na pasahaton pelean bulanan tahunan di bagasan mingguon sia kakak godangna 2.250.000 rupiah. Pasap 4 ton ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 2 bulan halak, ulang tahun pernikahan opak keluarga. Padita dohot perhalado HKB Cimanggis pasahaton selama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 30 Januari 5 Februari 2020. Hatani debatana pasikop pelas niroha muna tersurat di pesalme 20 ay onom. Tongon tahe dengan bahasa doho asiniroha mangihut-ihut ahu saliling ahu mangulu. Jaladung mulak ahu masuhaku ma bagas ni jahuba saliling-lilingna. Kewangan Huria 8.143.450 rupiah pembangunan 7.556.025 rupiah sentralisasi pusat sia juta 710.525 rupiah jumlah 21 juta 10.000 rupiah molutung adong pelean naso tercatat manang salah redaksi akka peleani asa dihubungi ma tu parhaladu radio kami padinggat ton songonima titing nama sadohot si pamasau di tonga-tonga ni huriatta sa di pasu-pasu tuhata ma peleani baik sangap di guarna amin. Tabige maede puji-pujian siar kor ama huria.
Marede mahita laos tapasahat mapiliata sada adohot sadabi. Dameni debatana sumurung sian saluh naroha, imana mangaramoti ate-ate do pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas madi kita salutna.
Dihita salutna nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Barita nauli nagabe ujahan di bagasan jamita si pausoru sorota. Di apala minggu sadarion ima di minggu Septua Gesima. Ima nanenek sian surat Jakobus bidusada. Hujah masian ayat 22 ro di ayat 25. Songonom madu di sini. Alai gabe siulahon hatai mahamu. Unak kolan pananginangi. Akana pautoho-tohon dirina. Ai pananginangi di hatai. Anggoso diulahon. Tudus mai tuhalak. Napa bereng-bereng rupa ni bohina di sorminan. Ai di bereng do dirina. Dungi lau mai bana. Gabidang di boto be rupana. Alai nama mereng terus tu bagasan uhum haluaun nasudenggani. Jalamian disi. Imana martua marhitesian pangulaun nai. Anggoso pananginangi nama kalupahon siula ulau ni tahe ibana. Ima sahatna. Dihita salutna nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Boi tardok di bagasan partikian na adong sinuaingon. Marsikat soring do sipata namasa di tonga-tonga ni aka perdalanan ni nguluta. Tudos-dos songon aka cuacaon nate. Basipata ro udan. Sipata ro akalas niari. Si patanang adong ro aka kemarau nate. Ako sonari mul nihilala songona mohop do yate. Alai molo taida do di aka namasai. Songoni do hape tahe si pata namasa di tonga-tonga ni perdalan ngoluta. Si pata adong aka ro aka silas ni roha. Adong ro nang aka si pata arsak kate di tonga-tonga ni nguluon. Subui kadang-kadang tagamun akaroi saluhutna. Alai buasa udok songoni di hida saluhutna. Ala memang di perdalan ni ngulutawan. Molo hita say marguru tu alam dohot akan namasa di nguluta. Anggodang hubas hita di nalaho mabain sada pertahanan diri di ngulutawan. Memang boy do gali di nalom mangulaw di sada ulaw. Dos do mo mangalapi alam nakiningan anggodang adong do imum di tonga-tonga ni ngulutaon mangadopi akan alam cuaca waengon babuy hatop-hatop marsait jolma te kan pilek batu demam apalagi di akadat danakan ate songoni ay namaulan si pata mulununga mero sahid ba tor maul ngemalu mate nak peni pasat aka ubat idu hape tahe mulu akan namalo nabadok ikon adung dua pe imum di bagasan diri ni colma idu napi nago dia kadat danak asa akan bergizi ya kan akan bergizi asa tujuan na buat asa kuat asa margogo ibana mangalo di aka alamon nate. Alai si pata tongdo suhardo wate nek nanijul na di hitan manang tiki danak kita ndak kapala songon giji nadong waingon nate ale ulu di si pata sehat-sehat do jolman waingon nate aka hita aka nong marumur nong mamulus na kiningani ate alai memang angwau mamereng disi do habal gau ni debata do ate nak pe hurang molo dido istilah noengon dang kurang gizi naninna kan tadi do mau kurang gizi terbohi pe do perbadanan nai songon nasihil ate dohot mukira marsijui muse ate aka perdagingon nai te jadi mek dio na kurang gizi dui ninna ale molo na lobi gizi songon dia teh tor songon na mok-mokan ate pitor songon na minar ate ya kan ale ulu di sipata ido kadang-kadang murah sahid ate nah
Basa udah kot songoni ate di hita. Ternyata di tonga-tonga ni ngolutta dakolan taringot dihatai, taringot nakiningin imum kekuatan nakiningan. Ale di ngolu ni parto diotaido, odo na paling penting ikon imum nakiningan niya teh, imum. Hidung bani adong hata imum imunisasi. Disuntik kadadanaki asa buah kuat. Adong vaksin, tiki masa ma aka covid divaksinasi kajol maya teh kan. Nari kita ngadong tulu, noeng ngadong opat musia teh, opat asa kuat mengadopi aka nina covid dope na si mardalan sonario nate. Lalu berek sehat do kita sudi tahe. Puji Tuhan mak ate. Alana ubereng piga mana masker ate. Ayau pe pola kadang-kadang nak pola masker. Ala ubereng bahasa do Tuhan ni. Ai kuat do imum ni tayo nate. Ala imum nai dak kolan alani nakiningan ni kasih panganon sinumon alani paksini. Ale adong lu sala di bagasan imum di bagasan ngoluta. Nasai dijagai Tuhan do ngoluta ala porsedo kita marhite hatanai nata bege ido mambain gabe kuat hita. Porse maham. Gizi pun kurang kalau kita tetap selalu hidup di dalam firman Tuhan, mangulu di bagasan aka hatai, baik ibi songon aka ede nakiningan niya teh, jauh-jauh nakiningan di persalun nakiningan teh. Memang iko jauh-jauh do hita torus teh. Ido hatani Tuhan niya teh. Edo, songoni do nakiningan niya teh. Molo masa kaparukilon aka dia pe. Sada si Jowon Tuhan itu. Tangan nasing, haporusan na boy, peluaho kita, asa margo kita mengadopi akan masa di tengah-tengah ning ngoluo nanti. Ido imum di kita. Idum bani di podahon si Jakobus do di bagasan ayato didok. Alai gabe suhula hatai mahamu, unak kolan pananginangi akka pauto dirina. Jadi molo didong hatai nakiningan gabi sudah hatai kita. Ikon taparhatutu do hatani Tuhani botul-botul nama jaga mengalir gogo di hita. Ale molo holan pananginangi lapatan nak atau emak jami pinabigi-bigi mah jami tani baditei umpamana jokan atau emak ahmadang dohonon nainin nakan alani sehat-sehat di alainata para kesehatan duit ini nang ngalani ya deh. Alani aha, bahasa ni Tuhan itu ya deh. Hata itu mangul. So tu ngadeng ditadok, wah, alana bui itu pinagu dirita, gudang aka kekuatan dia. Bui itu songun gabi sehat. Mula sugari di aka naso karisten do peibana, boya ugabe kuasai do di daeraon na julu. Molo songong sada pareman bah, ayana hebat do, marguru do iba. Siakku tadung nabinoan. Aido mbeni holan di jonggor jolmai termabiar do. Aido hagogo ni. Ima kena mangason gogo maya teh, mangason gogo ni haportibion. Anggoi persatokina do ya teh. Ale molo gogo nasihat duhani ima dinalahon hidok nakiningan hatai gabe siulah hatai mahamu. Ima firman Tuhan. Naku boto kita terus do tahe tajahatan itu hata ganupari. Manang tatangi manangion hata renungan aku yakin ya teh aku dihita alana medsos dihita di handphone ngagudang akajamita di sia teh kan. Garia ada mungkin radi rohamuna baguda kudu kajami tahu ninna kan bila perlu dipapedek mak gitu nah kan ulu disibata ala ni gudang dei gabe itang daun ya teh sedia liling sedia gudang tatangi on hatan itu hani bain hagugudu dihita tu ngadong nama dok songoni bosan tu tiap hari lo gitu itu kan adong do songoni sipata tak pula usinggung use song jami dari partang yang ania teh nggak ditangi bagi hamudo renungan tiap pagi gitu kan apolai sudi akar renungan ini perlu doa teh
hatani Tuhan. Buasa ikut si ulah hatai do kita. Ai hatai to dini de batadoi lau mangurupi kita asa margugu kita mengadupi manang ahape di tanong. Idui. Sugari dadang alani gogo nasihat Tuhani lau pasaton berita nauli ima aka aposteli aka parbarita nauli na rotu tano batak sino mensen aka tuan Markus kagudang nai nasuk mate aka parbarita nauli badang bui ate marhasili tang bui mungkin si PLB gudo pehita haru contoh na ngalilik hak Kristenon anggodang dihangoluhon hatai tongdo say mulak-mulak to ngolu na nalilingi idom bedi col magudang dope halak kita na merdadu anggo hamu dangan ngate na merdadu be kan dang mengatakan tahu yakin du ya teh anga songon 300 tahun marhaka BP hida anggo tongdo hida porsea dope tu hada tuon bayi du isongoni anung dope nak songon yang di kota olah sogok do sahid ayah do anung nabi ni halakon tasuku jok kana malo ini nak isei natisan nih boy di boto ibana olah disihir-sihiri pe ido tetanggami do ninna idoi man ngamagong majo korung adong nahiya ubi ber korung adang disukun ka dia ata da tu do yate idi apung mago korungku anggo au sugari usukun bah mago korungmu au disuku kok idi ya habis suku mai mana kan buah mahatan ide tu si patai halak na marniang nakaricing birong atar songona gajang do pamangan na tarhoni ma olah ciri-ciri khas do iya teh saya gudang do na songoni ya teh kan gudang do songoni gabi hagugu odo na paluan ibana ima taringo tu akan nani blana iya teh sautung songoni ya teh ale molo didok dison hataido todini hita halak na porsiai asa bui ham mangadupi manang ahape di tanong. Nah ala ini do di podahon molo manangyon hata unak kola na manangi-nangi. Itu di bodahon di apostol Jakobus kan. Dia jodoh nguluar Kristus songoni ate kan. Ditangi hon do songoni. Ali anggo pikiran nak mapar do ate. Ado ngo songoni terbi pikiri lo marsugun ayo buat ma to he digar do utang ni sia duian no marsugun ne tor adung do tusi pikiran na mapar dak fokus ibana laho pasahato di dadupan Tuhan perti dabi tak fokus ai di boto Tuhan ni do ate pikiran di hita jol mau di ujungna olan panangi-nangi do hita atau emak asal majo markur boy say kira habis utang namar gereja iya teh namar minggu ini dang iya teh hatai do asuga sukutu hita marhua hita rotu gereja marhua teh manangi kok kata ni Tuhan do ikan datung dono muna ala baju baru do asa di boto dongani do odo model baru dang mukikat dak toholin dang tikos dang tujuan na rotu gereja on alania asabi baju pang dongan jauh na suntukan olah mamereng buhi ninat tapi ngatur stresi bang pamana gak bitu gereja panobosan nate mana sebalik na marhua ada baju jauh bereng mamereng amat tanami be ngasongon natuk dulu tu magor baju pang dongan arung songoni sipata motivasi kita dos doi kita rotu bagasa joroi holan kita panangi-nangi doi anggo gabi na tutu kita di bagasan ngolu di kita jolma hala Kristen si udah hatai botul-botul do adong sada motivasi pangojari ngoluta saya datang pergi bersekutu dengan Tuhan untuk mendengarkan firman Tuhan sebab saya percaya melalui firman Tuhan itulah bekal kekuatan saya imum saya untuk dapat menghadapi segala berbagai hal perjalanan hidup kita. Kadak tabo tu na masa marsugu tate dang apa biarun iba. Polisi patah rosong got dia. So boy hita mangatur ate songo naudok nakiningan rosahit ro akat cuat caul dak tabo to. Ale sada na record
siatu sata jala siapo sata molonunga mengulu kita di bagasan hatai firman Tuhan, disitulah kita percaya bahwasan Tuhan melindungi kita, menyertai kita, dan memberikan sesuatu yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Amin. Kon idui anggui margogo mahita menghadapi aka perdalan ingul tahun nate. Baru napa dua didok di pudaun dia ke ayati didok. Alai nama mereng torus tu bagasan haluaun nasun denggani jalamian disi imana martua marhitesian pangulaun nahi. Anggo so panangi nangi nama kalupahon si ulauni tahe ibana. Imana martua marhitesian pangulaun nahi. Molo didok martua sian pangulaun nahi. Jalotta do sian nataulaiate. Molo marsitu tu hita manguli bagasa Tuhan. Porsia hita. Ado didok Tuhani tu hita. Molo didok Tuhani bah holong ma iko masih holong akam iko holong dua te. Alana molo uha holong gidong aku. Dan adong contona marlateni roha manang nadia. Roh Tuhani didong. Gabi martua du hita siam pangulau tei. Roma dongan nate kan. Betul-betul bah lambok do sia dua nih. Pakateona dangan roha marbada-bada umpamana contoh maja holong do rohana. Rodi di paro Tuhani do pardonganona masa denggan di ngoluna. Idu nakin martua ma. Idu nakin di dong marhitesian pangulau nai. Iko macalo do hita siang pangulau tahun nate. Molo nungan burju hita. Kutong didok, adong do hanak mado ahamala bena umabena dingkan. Tong do songonon. Pikirat tadui. Anggo pikiran Tuhan idang songoni. Ingom ma dapo jupang tikina. Sarupa songo edeia te naksipata di pabeda debata pangurupina molo nunga jupang tikina pitor tongoson na 283 ayat 2. Abi gahari hujani taon tang di kotamu ate. Beima. Edei 2 ayat 2. Naksipata di pabeda debata. Sepertinya tidak ada hasil. Sepertinya tidak ada yang kita terima dalam kehidupan ini. Ubahin nadingkan Roma muse jolmai saya dong marlati na roa tu iba. Tunggu sebentar. Cara Tuhan itu berbeda dengan cara manusia. Odoi nani dok dison. Molo didok dison di bagasan ayati didok kayati nakiningan anggoso panangi-nangi nama kalupahon si ula-uloni tahe ibana atong burju mahita lau mangulon hatai didok katani Tuhani pamana didok imana taingo iko badia ari minggui iko badia dong bainota dirohata pikirat tadangalo manang nadia. Warna molo Jepang, adong do sada tradisi di halak Kristen nang Kristen Batak. Molo istilahnya pangulaun hari Senin sampai tu hari Sabtu diselesaikan pada hari Minggu. Adong do nama ngurusongoni. Artinya betul setiap saat anytime kita harus tetap memperbarui diri, merepom perbuatan kita dan dekat kepada Tuhan. Ale adong do pengertian ati madah molo hari Minggu dangolo au mana dikon gereja dangolo dak kutangion hata ni tu hata ala takas sian hari Senin sampai tu hari Sabtu di sido Tuhani mandongani ahu jala gudang do nahubain naso dengkan ala ni bolo pa Jepang di bagasa joro ni debata di sido polin rohaku iko ku kapor siai baboa arga situ tudo hata ni tu hata di bagas joro ni debata ido nama masu ngulu ni ba odoi sada tradisi di huria ngalilingon nate di tonga-tonga yang ulit tahun alani dia muamana mi do nami odo iko siula hatei do hita unang tumibo pikirata gogota sakapta dohot aka hagiut ni pikirta na taula di bagasa ngoluon tungso tamadoi dia dupan ni debata hita molosong ni do taula di tonga-tonga ni ngulutta
Ale molo nunga takas Tuhani hatani Tuhani iko kula hodoi ai ido haroroni aka pasu-pasu. Alani diamu ka amanam dio inanami oddo na didok ni si Jakubu sate. Gabi martua mahita saluhuna. Ise masya kita nasulu martua. Tangarung ngate ikom martua du hitate. Dak pula do kono tunjuk tangan yang mau martua dina berbahagia. Pasti kita sudah martua dusan. Ala nido. Kerjakanlah, lakukanlah firman Tuhan. Jangan hanya sebagai pendengar yang baik. Apa yang kamu dengar? Ahana tabihi sonarion. Ullahummai asadapotan pasu-pasu kamu. Dada holan dirimu. Dohot nang tupino parmu sugut. Songonda didok pilit hanguluan. Asa mangulu ho dohot. Tupino parmu sugut. Kan ada ngedek kuri. Pilit mahanguluani. Pilit nama hanguluani. Asa malua ho dohot. Tupino parmu sugut. Hirana jarang dia deo kamu kuri songonya teh. Ise deo kamu mejo minggu naro ya teh. Idoi. Ala asa mangulu ho. Una kolan hita na mangulu. Anak koniba pe ikom mangulu. Ikom berhasil sukses. Tumibu pakatna. Ala niaha. Mangulu hita. Tapilit hanguluan imah hata ni dia bata. Nagabi ucahan di tonga-tonga ni itu hata. Tu hata mama masu-masu. Dohok malen martua di hita salutna. Amin. Martanyang hita. Ali Tuhan di bata amanami di bagasan Yesus Kristus molati gudang ali Tuhan. Diajari hodo kami di bagasan Arianom. Di parsauran nami di bagas corom Tuhan. Pabua argasi tutudo hatam ali Tuhan. Nasai laon na manugulungulu nami. Alani hatamido. Uban gabi martua hami. Jupang ma dame. Lasni roha. Dohot akan namaragami na dinggan di ngulo nami. Anggoso alani hatami ali Tuhan. Nagabi patik uhum di tonga-tonga ngulo nami. Daktar baik kami Tuhan. Madalani ngulo nami. Di tagam rohan nami. Meragam do adupan nami di ngulo nami. Marsugut do tu aka partikian naro. Alai pos do rohan nami Tuhan. Molo hodo dongan nami. Hatami no totong huingot kami. Jalhuang ngulo kami. Dak tagamung. Dang ado ngali Tuhan dihami aka pasu-pasu ikon rodo ya di Tuhan marudu-rudu siap banwa gijang madapotok kami di diri nami nang akayanakon nami moliate mayali Tuhan di saluhutna di bagasan tikion buanon nami ali Tuhan di saluhutna di aka perdalanan ni huriam ali Tuhan imana patu paun aka pakubasyo leo maringgas ni roha di ganup hamil itu amada potom di nalo manangyon hatam di partanyangan sektor ganup sektor napi natupa di ganup hari Selasa do hari Rabu asa toktong hutang yok kami hatami nagabi ujahani partodion nami paringgas maganup hamil itu Tuhan los songoni ali Tuhan nang di aka parpunguan punguan nama guron ede ali Tuhan di kategorial tongdo jahon nami bigion nami yang hatami isi nagabi ujahan hanguluan ni nami paringgas maganup hami Tuhan saluhut na ro tupungani nang dinalaho mangedeon puji-puji ami sosongonya le Tuhan di alas rohanami di bagasan tikion na le Tuhan di danak na sorang na di basa-basa ko tu sada keluarga MS Siburian Boru Raja Guguk si maroham Tuhan pasu-pasu ianakon na biasa basomi itu keluarga nasida asa gabi anak nasihat na tahu mali Tuhan magudang jala toktong gabi leonomma tahu si palas roha di adupanmu do di adupan ni torop jolma nang keluarga sosongoni ali Tuhan nang dia kaya nakon ni huriam buru ni huriam nanang majalo pasu-pasu parbogason ima si Febrianto marbunduban gau dohot calon oroanna Sarah Hasianna Angelina borusiahan sai pasu-pasu ma
ya nakoni Tuhan asat di parhatutu nasida do pabuah hodo dinalaho pasadon nasida jana mangalehon hadingganon di tonga-tonga ni rumah tangga nasida patiur sudah ulaun nasinakapan dausya nakaparmarahan asa sonang haribu-ribuan dinalaho makalason di hari pamasu-masuan di hari 10 Februari naroon pasongon dia letuan ruas ni huriam ruas natabba na baru di huriaon keluarga Royen si Tohang do burugulton do dua halaknya nakonna narosian HKBP si Deak Resort Palipi Distrik Samosir bain male Tuhan gabe keluarga ruas na burju si hangulohon hatami na dohot makubasi tong di tonga-tonga ni aka huriam Tuhan debata disakapi huriam do dinalaho membekali akaya nakon nami mengadupi akat tes di tahunon masuk tu perguruan tinggi alani Tuhan marhite sian pembekalan intensif UTBK SBMPTN marhite seksi pendidikan sai pargugui mak akaya nakon nami majalo persiajarani asa marhasil nasida dari Tuhan dinalaho mengadupi akat tes jala taulas ni roha mai dinasida lumubi diadupamu Tuhan homa toktong ale Tuhan dinalahu masu-masu hami madongani hami rasongoni ale Tuhan dia karuas ni urana ulang tahun kelahiran dok pernikahan saya pasu-pasu manasida tabai mahahi pason lumubi kana berkeluarga lehom ale Tuhan kebahagiaan nah berumah tangga akan aso dapota dope aka si basa-basa saya homa toktong na mangukap ale Tuhan basa-basa mi tu nasida asalam teba nang las ni rohana sida ya karuas ni huriam na pasaton pilihan na le Tuhan baik dia konusial nang di aka pilihan ganu minggu nang di pertanyangan nang di aka pilihan bulanan homa toktong ale Tuhan nama masuk-masuk di sudengolu nasida saya tabai maka pasu-pasunya sak songoni ale Tuhan na aka mangalian aka hamulation na saya ditabai hodo aka pasu-pasu tunasida Tuhan dibata asima roham secara khusus buanon nami ali Tuhan dia anak konami ali Tuhan na tikion na dirawat di rumah sakit ima si Joe itu boru manalu asima roham Tuhan jamama ibana asa malum ibana sian persahiton na iya di Tuhan asa hotok tong ale Tuhan manglen gugu dia anak konami asa boy ibana mangula dia ka ulawn na pos dorohanami ale Tuhan dangadong naso terpatu paho jala holong doroham toktong diganub dia ka nama jojo dia dupamu pargugui aka dokter nang aka ubat na pinangan Tuhan dibata asima roham saya homa toktong nama dongani hami dia ka ulon nami mamuka marsugo dia ka ulaw na maragami Tuhan pada usian parmaran jala homa toktong mangukap aka pasu-pasu na niula ni tangan nami asa boy lam martabat tambah hami gogo nami lo memuji pasangapon ho di ngulu nami se ari-ari alani Tuhan pos dorohanami nang dia ka hami ali Tuhan jujud do saya soson aka persahiton di pamatang nami marhide mudarmu Yesus Kristus na paluahon dohot na paiyas sonal itu hami sia dosa matiani homa toktong di nalom mangalem hamalumon tu hami lehuma tu hami gogo do hat pason asa boy saluhut na lituan gabitarida mahagugon nami marhite hahi pason na pinasaw tu sahat tu tangamu wali Tuhan pangiduan nami dot hatami na hubege hami di bagasan tikon mangasahon guani Yesus Kristus hu pasat nami pangidion tangyang nami amen. Mari demahita sia nomor 28 ayat 1 mangyu laos di mata pasahan piliata tu huria tu pusat laos sadanai adong amplop di hita ta isi madenggan ima songon manupai hita di pembangunan di Raja Budinas nah toktong dope
na tapareahi ti kion dinalaho pengadaan niya de. Di baga salas ni roha mahita do denggan lau pasato ni salhuna. Marende mahita. pilihan na tapasahat di tikyon martangyang mahita. Ali di bata amanami na di banwa gijang. Hodo haroron ni sa luhut silang luhon na dinggan dot nasa ulibasa na maliutus. Upasat tami masya ni luhon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa perhasayak kami pilihan pati bulon harajaun mo. Dito nga tonga ni huriam do di porti biyon. Buhay marohan ami marhiti-hiti todim. Asa lamu tada kami godeng silang luhon mitu hami.
Asal girgir hemendok muliati Tuhan. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana Leon, Roni, Roni, Aliyama namin na di banwa gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaonmo, say saut malumone roham di banwa tungaon songon na di banwa gijang. Leho matuhami sa darion hangulua siapari, say sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tuh untuk pangujunan, palua mahami siang pangagong. Mahamu di bagasan dame, jalohamu pasu-pasu nasihat Tuhani. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan di batama buhina tuho, jala asima rohanami daho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho, jala di pasaor honma damina tutodim.
gedein bang.